dijadikannya kita umat Nabi Muhammad, dijadikannya Nabi kita Nabi Muhammad Nabi yang terbaik. Mari kita bersama-sama membaca salawat. Kita baca salawat kamilah 3 kali. Innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil qurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Kemudian kita berniat i'tikaf. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Singkatnya, aku niat i'tikaf karena Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan Allah. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid darain amin. Qala Umar bin Abdul Aziz, berkata Umar bin Abdul Aziz, man amila ala ghairi ilmin kana ma yufsiduhu aktsara mimma yuslihuhu. Siapa saja yang beramal tanpa ilmu adalah akan terjadi, yaitu lebih banyak yang merusak daripada yang memperbaikinya. Orang beramal tanpa ilmu banyak rusaknya daripada baiknya, kata Umar ibnul Abdul Aziz. Lau anna rajulan abadallah subhanahu wa ta'ala ibadata malaikatis samawati bighairi ilmin kana minal khasirin. Andai kata seorang laki-laki atau bebinian termasuk juga menyembah Allah subhanahu wa ta'ala nang kaya seperti ibadahnya malaikat yang di langit itu, tapi ibadahnya bi ghairi ilmin, tanpa ilmu, kana minal khasirin, maka tetap aja termasuk orang yang rugi. Jadi penekanannya supaya ba-ilmu. Kemudian al-ilmu itu di Manhajus Sawi. Kemudian di dalam Risalatul Mu'awanah Al-Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad disebutkan al-ilmu bila amalin junun. Ilmu tanpa amal gila. Banyak ilmu tapi kadada diamalakannya kegilaan. Gila, junun. Ilmu tanpa amal gila. Wal amalu bi ghairi ilmin la yakun. Ilmu dan amal tadi, al ilmu bila amalin junun, ilmu tanpa amal gila, wal amalu bi ghairi ilmin
dan amal tanpa ilmu, amal kadada ilmunya la yakun sia-sia. Itu di ayyuhal walad. Kemudian di risalah al-muawanah an rajulin min ahli al-maghribi annahu kana katsiral ijtihadi fil ibadah, tentang seorang laki-laki dari Maghrib, dari negeri Maroko, negeri ilmu juga, ilmu wadahnya dulu Ustadz Abdus Somad belajar di situ S2-nya. Di Maroko ada seseorang laki-laki annahu katsiral ijtihadi fil ibadah, tekun beribadah laki-laki itu, tekun sekali beribadah. Annahu ishtara atanan, dia inya beribadah itu, tekunnya beribadah, dia beli seekor keledai betina, atanan, keledai betina. Walam yasta'milha fi syai', keledai tadi tidak digunakan untuk apapun. Fasa'alahu insanu an sababi imsakiha, lalu orang bertanya kepada ahli ibadah tadi, tekun benar beribadah, tapi ada unta kada diapa-apakan, unta itu ditahannya aja, betakun orang-orang bertanya. Faqala, lalu inya menjawab, ma umsikuha illa liuhassina liuhassina biha farji, aku tahan ini keledai betina ini supaya inya memelihara kemaluanku daripada berbuat zina, supaya aku jangan berzina. Jadi ku andakai unta betina ini nah keledai betina supaya aku jangan berzina, kayak itu kan. Di sini liuhassina, supaya terpelihara aku daripada berbuat zina. Ini kan orang kada berilmu nih. Jadinya keledai betina itu dikumpulinnya, keledai betina itu supaya inya kada berzina, kayak itu maksudnya. Di mana bungulnya? Nah ya kan kayak itu. Ini kan kita kada mencari kebungulan orang, ini mengambil pelajaran bahwa gara-gara kada berilmu dikira bujur. Nah kayak itu. Wa kana la ya'lamu tahrima isyanil bahaim, inya kada tahu. Nah di situ inya kada tahu bahwa mengumpuli hewan itu adalah hukumnya haram juga. Dikiranya kada haram. Falamma arrafahu, manakala ada ulama memberitahu bitahrimihi, hukumnya mendatangi hewan betina, maksudnya mengumpuli hewan betina itu haram juga. Baka bukaan syadidan, maka nangis benar orang yang tadi itu setelah tahu hukumnya. Inya memang kada hendak berzina, dijagakannya kemaluannya daripada berbuat zina, yaitu dengan membawa hewan betina. Bisakah terjadi ini? Ini bisa juga terjadi lawan kita, amun kita bungul. Bukan masalah yang hewan betinanya ini, yang hal yang lain mirip nangka itu. Kalau bujur-bujur kada berilmu, ilmunya kira-kira. Kadu saya jauh-jauh ulun bisi kawal. Sampai ini ulun kada katapi katuju, bukan kada katuju anunya itu, katuju mengarang. Jadi ulun jauh-jauh aja, bukan benci kada. Inya mau hendak tulak dulu waktu masih biar kayak apa kada tahu jo orangnya. Waktu masih ulun bujangan bahari, kejadian ini sekitar
35 tahun yang lalu gawian orang tuh, wah ini kayak pepenengan, memang pepenengan juga gara-gara kada beilmu. Inya amu hendak tulak keluar rumahnya, ada lubang di sudut lawangnya itu nah, lubang gana-gana kayak ini nah, diambilnya nih bundaran tuh maljar. Aku berangkat, aku ragu-ragu tulak hari ini, tulakkah kada. Nah aku aja lah, inilah pakai batu, pakai kertas kah, di anunya di luangnya itu amunnya masuk ujarnya, jadi aku berangkat, amun kada masuk kada jadi. Nah aja kita bungulnya. Ini bukan menyambat orang lah, kadalah jangan salah paham. Nah kayak itu beilmu, kada beilmu bebarangnya orang tuh kada beilmu mandi jenazah. Nah ini contoh kada beilmu, kira-kira kada memandi jenazah, cara memandi jenazahnya tahu, tapi kada belajar memandi itu pakai banyu kah, kada kah pakai banyu. Kalau orang belajar cara memandi jenazah, cara memandi jenazah aja nya belajar, ilmunya di situ aja. Ilmu penggunaan banyu kada tahu, ilmu menggunakan banyu kada tahu, ia mengalihkan orang aja tuh. Nijar jenazah ini kita mandiakan lah. Kalau pakai banyu yang lain nih, mustakmal nih kena mustakmal aja. Datang mah mustakmal banyu yang lain, banyu ledeng mustakmal. Akhirnya mengalihkan orang. Kita sediakan aja banyu galon jar 10 galon. Banyu mustakmal ujarnya. Memandikan jenazah, karena memandikan jenazah pakai banyu sabun bujur, ya ayo banyu sabun bujur aja. Karena banyu sabunnya di aturannya banyu sabun dulu dihabiskan, hanya banyu biasa. Ini tercampur-campur banyak bujur-bujur. Karena banyu kambang, mana banyu aslinya terakhir? Kan ada banyu yang suci lagi mensucikan. Akhirnya itu salah juga. Kenapa? Kada belajar tentang ilmu banyu tadi. Pokoknya apa saja yang berhubungan dengan ibadah maka kita belajar. Jangan sampai tak salah dalam beribadah. Mana contohnya nih, orang contohnya membawa keledai betina supaya jangan disebut berzina, maka keledai betina yang dikumpulinya. Padahal keledai betina tadi mendatangi keledai betina itu termasuk juga yang diharamkan. Akhirnya nangis orang ahli ibadah tadi. Kana ba'duhum la yamsahu ra'sahu indal wudu muddata sittina sanah. Adalah sebahagian mereka di antara mereka ahli ibadah yang kada beilmu tadi, la yamsahu ra'sahu, tidak menyapu kepalanya indal wudu, ketika ba'udu, muddata sittina sanah, kurang lebih 60 tahun. Yazunnu anna dzalika sunnatun, inya menyangka bahwa menyapu kepala itu sunnah padahal wajib. Lalu 60 tahun kada pernah menyapu kepala tadi dalam wudu. Faqila lahu, lalu dikatakan orang kepadanya, aidis sholata litilkal muddah, ulangi nya sembahyang aja kalau tuh, ulangi sembahyang ikam yang 60 tahun tadi, karena sembahyangnya dalam keadaan kada baudu, berarti kada sah karena sembahyangnya pakai udu, berudu, tapi ketika baudu rambutnya kada disapu. Di mazhab Syafi'i kan
sebahagian aja asal ada basah kena sapu menyapu. Kada disapunya disangkanya sunnah menyapu itu. Yang sunnat itu menyapu telinga. Itu yang sunnah. Di Quran, iza kumtum ila sholati, apabila ikam hendak sembahyang, faksilu wujuhakum, basuh muka ikam, wa aidiakum, basuh jua tangan-tangan ikam berataan, ilal marofiki, wamsahu biruusikum, sapu kepala ikam, wa arjulikum wa arjulakum. Kalau wa arjulikum sapu batis ikam, tapi wa arjulakum basuh batis ikam. Kemana arjulakum nih mengikut kepada muha dibasuh, batis dibasuh. Nang kayak apa arti membasuh itu? Arti membasuh itu mengalirkan banyu, kada disapu. Jadi jangan umpatan orang, imbah tuh umpatan itu karena orang kalau kada berilmu terserah orang, kada bisi pendirian. Biar semekahan itu, kebetulan kita di Mekah ya, terpengaruh kita melihat orang di Mekah kada berbismillah, umpat jua kena bulik ke Samarinda kada berbismillah. Cara pemberlakuannya tuh, seorang hendak jadi imam kada mau belajar tata cara jadi imam yang bujur. Kalau yang di belakang orang Asy-Syafi'i berataan jangan jadi imam kada berbismillah, pakai bismillahirrahmanirrahim. Kecuali yang di belakang itu bubuhan Malikiyah semuaan, bubuhan Imam Malik berataan, ayo ikam. Nah, membasuh tadi apa arti membasuh? Mengalirkan air. Jadi rukun wudu itu 4 di Quran, 2 dari hadis, yang satunya niat, yang terakhirnya tertib. 6 rukun wudu termasuk menyapu kepala, telinga sunnah. Cuma jarang-jarang kita berwudu kada menyapu telinga karena sayang kada disapu. Nah, yang bagian dibasuh muha. Yang mana muha? Ini berataan mulai di atas sampai ujung dagu, telinga sama telinga itu keliling, itu yang dibasuh, kada disapu. Boleh aja ujar ujar apa nih, ujar pembimbingnya mauk juga. Nah, ambil aja jarnya sapu tangan, ambil bawa banyu aqua, pakai sapu tangan aja udunya. Bayangkan pian pakai aqua sebijana itu. Ini darurat, datang mana darurat? Di dalam Masjidil Haram itu wadah wudu beribu. Kemana istilahnya beribu lah, ulun kada menghitungi juga saking banyaknya. Kada mau batal asal singkat aja. Bayangkan seini kawa wudu atau wudu 1 mut menuruti Nabi. Dilihat-lihat dulu muha ikam, cara ikam pas jua kamanu akan banyu wudunya itu tadi, mengalirkan. Arti membasuh itu mengalirkan. Lalu di dalam Masjidil Haram dianuai sapu tangan itu aja dipakai melap, itu melap muha yang ngarannya itu mengalirkan. Membasuh itu mengalirkan banyu. Nah, dialirkan sekali aja wajib hukumnya, kedua dengan ketiga sunnah hukumnya, bagus 3 kali. Nah, mengalirkan banyu. Terus tangan itu dialirkan wa aidiakum ilal marofik, basuh tangan ikam sampai siku. Arti siku di sini siku sampai siku. Amun sampai batas sikunya kan termasuk. Maka di kaedah fikih itu ada kaedah disuruh yang mana supaya menyempurnakan yang wajib ini maka dilewatakan. Makanya sunnah sampai pergelangan ini. Nah ini bebinian pulang karena bebiniannya berilmu, ini kan sampai pergelangan. Lalu
di tempat wudu hendak menganuakan wajib tapi kelihatan auratnya, maka panitia masjid menempatkan wudunya khusus wudu bebinian supaya auratnya bebinian kada terbuka. Bayangkan kalau bebinian membuka tangannya, lanji jua guru, oh bukan ulun lanji berata naipian, kita orang normal dibuka akannya tangannya yang putih itu sampai ke sini. Sing apaan mengkada kajong orang yang anu itu. Ulun menyambat kajong tuh ibu, jangan menyambat ulun jorok, jangan. Beingat-ingat ini karena guru dipadakan jorok, dipadakan anu, mengingatakan banarai supaya kelakuan nangka itu jangan sembarangan membuka aurat. Nyawa membuka aurat itu nah. Kita menyambat kajung supaya nafsu lelakian tuh ikam jaga akan, jangan gara-gara lelakian tuh bisa berzinah gara-gara bebinian tuh sembarangan, berpakaian sembarangan ya kalau tuh. Nah termasuk dijagakan, makanya anu panitia masjid biasanya maanuakan khusus wadah bebinian karena itu membuka aurat. Kalau tuh kena membuka aurat, aku kada aja datang mana kada, kecuali orang kada normal lagi, makanya dijaga akan benar. Pian tak kalau hukum Islam saking dijaganya harga diri bebinian tuh, bebiniannya benar aja kada mau. Tapi kalau yang di masjid ini kada apa, yang di luar sana tuh yang kada pernah ke majelis taklim tuh, orang tuh cerai dua laki bini, cerai sudah talak rajai ngarannya, talak boleh bebulik lah kalian tuh tanpa nikah dengan bininya seorang yang ditalaknya. Talak satu misalnya, bolehnya di dalam masa iddah tuh bebulik dengan bininya. Aku anu minta maaf lawan ikam semalam talak ikam karena emosi, aku anak rujuk lagi lawan ikam, aku rujuk lawan ikam, aku kembali lawan ikam, kembali tanpa nikah walaupun kada ada saksi sah. Itu bini orang. Lalu bebinian yang kena talak tadi lain bini orang bujur terputus hubungan perkawinan tapi masih ada hak kembali suaminya itu, kecuali keluar masa iddahnya 3 kali suci keluar, itu posisi mantan bini, sudah posisi mantan bini boleh ikam melamar. Ini masih dalam posisi ditalak, datangnya melamar, bahkan mau urusakan perceraiannya haram. Kisah haram nih, disangkanya bujur. Nah dijaga akan benar kalau tuh hak bebinian. Bahkan wanita yang ditalak, dalam keadaan ditalak itu yang belum keluar masa iddahnya, masih suaminya itu berkewajiban memberi nafkah dan kada boleh mengeluarkan perempuan itu dari rumahnya. Catat bujur-bujur tuh. Yang paling penting adalah yang perlu pasang telinga bubuhannya. Orang ditalak aja tuh oleh lakinya, iya kada boleh dilamar. Dilamar ya kada boleh. Dilamar anu pang sindiran aja, sindiran ya kada boleh, apalagi terang-terangan. Kalau dipacari maginnya dipacari bepacaran ya kada boleh. Itu yang tertalak, apalagi ini posisi bini orang dipacari maginnya dosanya ganalah guana benar dosanya bini orang. Makanya dijaga akan benar bebinian tuh. Makanya ente jaga aurat ente bebinian auratnya bebarangan. Jadi lakian mau berataan. Amun kada percaya peristiwa ini lihati di Indosiar ya, kalau Suara Hati Istri, kisah nyata pintu berkah atau kita itu kan kisahnya beneran, padahal di kenyataan banyak kayak itu. Bahati-hati benar kita. Gara-gara apa? Gara-gara jahil di ilmu, gara-gara berataan jahil di ilmu agama. Makanya kita disuruh
Makanya al-muhajirin ini paham. Ini era majelis taklim, jarang ada majelis taklim dahulu. Sekarang ini hampir setiap masjid banyak ya menjadwalkan di al-muhajirin, di al-hidayah, Baitur Rahim, hampir seluruh masjid sudut kota. Tinggal kita aja lagi mau belajar menambah pengetahuan agama kita. Al-Habib Abdullah bin Husain bin Tahir lamma tala al-banadir wal Habib Abdullah ibn Umar bin Yahya qala abtalna salasami'ati aqdin wajadnaha fasatan wasahhahnaha wala alja'ahum illal jahal. Ujar Habib Abdullah bin Husain bin Tahir, ya, manakala nampak, ya, manakala dia masuk ke daerah Banadir, ya, Banadir itu di besar Habib Abdullah dan Habib Abdullah bin Umar bin Yahya berkata, kami telah membatalkan 300 akad. Kami telah membatalkan 300 akad, dan kami temukan di dalam akad tersebut ada yang rusak, syarat rukunnya kada terpenuhi. Lalu kami revisi kembali, akad tadi diperbaiki. Tidak ada yang menyebabkan mereka melakukannya, akad-akad yang rusak itu, karena kada tahu, karena jahil. Jadi ini kalamul Habib Alwi bin Syihab. Jadi ada terjadi di negeri, di salah satu negeri itu ada 300 akad yang rusak. Maka akad-akad tersebut diperbaiki lagi oleh yang berwenang. Kenapa? Rusaknya 300 akad itu karena ketidaktahuan mereka. Terakhir, dakhala rajulun al-qaryata, masuk seseorang ke satu daerah, wa yazunnu ahluha annahu minal ulama. Jadi seseorang laki-laki ini masuk di satu kampung, di satu daerah, disangka orang sidin ini seorang ulama. Napang masuk pakai jubah, orangnya bejanggut pulang, bebolang pulang, masuk ke satu daerah pada orangnya bungul. Jadi orang kampung menyangka laki-laki ini ulama. Pas ada orang mati, ada orang meninggal, fa'amaruhu ayyughassilal mayyit. Lalu si ulama tadi diperintahkan, diminta orang sekampungan untuk memandikan mayit. Wa kana la ya'rifu kaifiyata ghuslil mayyit. Inya kada pernah memandii orang meninggal. Si ulama tadi, inya lain ulama, cuma pakaiannya nang kaya ulama, dikira orang inya ulama, padahalnya kada tahu. Lalu disuruh inya memandi mayit. Artinya kalau ulama memandi mayit nih, ada yang memandi mayit memang hendak aja mandi mayit, ada tahu memangnya kada mau, kada apa-apa. Ini yang kada tahu. Jadi mereka tahunya bahwa ulama ini pastinya paham cara memandikan mayit. Itu kalau ulama. Yang datang ini lain ulama, disangka orang ulama, kada tahu cara memandikan mayit si laki-laki tadi. Falamma ghassalahu
manakala inya memandiakan si mayat tadi, sakotal mayyitu, mayit tadi tagugur ke sungai, wadakhala majral ma, inya tagugur lalu jatuh di saluran banyu, di got ganala itulah saluran banyu gugur. Wan nasu yantaziruna fil kharij, mayat tadi gugur, orang-orang menghadangi sidin yang memandikan di dalam tadi. Ini kejadian bujur nih. Falamma fatahul bab, manakala orang membuka pintu, ya, pintu kamar yang inya tempat memandikan jenazah, qala lahum khaifan, lalu dalam keadaan takut si laki-laki yang disangka ulama tadi, inya sambil bepandir, mayyitukum hadza waliyun minal ulama minal auliya akhadul malaikatu ila sama. Mayit yang tadi tuh, yang aku mandikan tadi, itu dasar wali buktinya malaikat mengambil malaikat langit, mengambil dibawa ke langit. Mayit tadi dibawa ke langit, padahal mayitnya sudah larut, kada kelihatan lagi. Jadi orang kampungnya bungul, ulama yang datang palsu tadi, para ulama bungul juga. Malaikat ujarnya membawa ke langit. Kenapa? Gara-gara sama-sama kada paham di agama. Maka fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada ahli zikir, yaitu para ulama, amun ikam kada tahu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Minta ampun maaf, minta redho. Barangkali ada hal yang perlu ditanyakan, satu atau dua orang. Kadada, ya kadada. Karena setengah bulan ke depan kalau ada bertanya silahkan. Ya, minta maaf atas segala kekurangan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Hadanallahu wa yakum ajma'in. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.